dok muka dikrut serpo dhaba along mege chodet ajok ongdung hormu kana hawdun Nizang Karbi Longri mukhim hawar towar henu parpik ajok mukhim hawar arar dumpen tangka chirung pensi towar katsi selampon Karbi Longri ta dinggiu ke suki khangdon ji aphant mission director IAS sangpi Lakshmi Priya Dipwan Kaumri Pai kinuni pai po oni por pai krini da achtima por malomben dok mukai thi adung headlong kedu dikrut serpo dhaba ahem me chodet Dikrut serpo dhaba kitchen room along phakok ki phibom mahut bangso phakok ki thupen ameki thurpen ajoksi rap along kibi adewak mate rabar along stomach ki thur ura jok pen sila bangso ameki chitran pen sila bangso kitchen room ahem me cho pondetlo kitchen room lom kibi pon chutun chudanga phule pen chenglok ka chubir ti pon ahormu ku chubi pon achon ando an same me cho pon lap anlo Labangso hemmi ke cholong muli detum thangnat areng hu ke sodun avelang bons tamila punat fire brigade atum stami aporting min kelidun thakfera jok labangso hemmi ke chu paghor along bangke thangun masiun edad joksi angtona ahormud on stami me chupon lablo pusi dikrut serpo dhaba hempi event than pachini pon Anda fire brigade nungga waing lo mah? No wang lah. Fire brigade ko ana pi korpen senali lo namu kinti hang ko. BJP Sorkar tumpen parivartan pukachipu lapen alam chak leke jipiloti chakli PTT pusi alang li tumpen chithan bonpon bon sami Nizang Karbi Longri district jurikendeng arat atma phanke labang so alam chak bangke chikok ke da sonsi mandedlo Nizang Karbi Longri jurikendeng e parlopon mukhim arong habar arada tumpen tuwar ke no parpik ajok e don along tangka pharu hini chirung pensi GCB chipon pensi labang so towar along inghan lapen arlong ge thokasai kedeng pon Non ki khibom KAC CM Dr. Turam Ronghang lapen EM sangpirina terang pia tunguphan sami labang so tumar pravzin penang silang pibek thapusi labang so havar arad atumpen kecunung ripon jurikendeng pen ransing teron Karbi Longri Abirta Bahini labang so gedon pen pharoini ni chirung masi nirtum pini labang so jurikendeng pen mukhim daban nirtum mina angka chirung si labang so saibang nirtum tek kondo Pini la niltum hari ini idon pen kacirung labang so kacirung ke niltum patang mana dah jelas si niltum kacinghon nai niltum nai namreng konsekuensi IM sangpi rinatirang pi pang sami niltum top zier pen lo tapi lo la sialang libus sami labang so niltum kacisilam labang so tuwara long tangka maha nang cerap dunji kan pasialang ni bangkana ke rap kider lo ni la bang tum chini ni delo si nil tum bang ke pan ne kidam ke bang kisun tini det kali lo asi kidang jilang long bustan ni tum mina kidam ke bang joy kini pan busi nil tum mina adon cirung pensin nil tum mithang si selam sarkar ban ke non mat ke nil tum lihat bihek pen non an lo stami teknolong lain ningkaning ko rapot trok dulu lah bang suatu war li stami lan arta nang li lo stami ini arnian tami government pen ini harlong nang ethok puta teklong lepin lang niltum si ningkan thom plia prang pustami aku pacuning has tami niltum minasi ciselam lo tuar kisung ke mithang si cicini apa si minasi tangka cuning pustami idon pen pharoini pharothom cirung si niltum cisimar Hiểu.
Karbi Longri ta dingyu ke so pen bange thomatum apranan tamtanglo la silabang so dingyu ke so pen rada tum phan ke pajok ponji phanpura Guwahati pen mission director IS Sangpi Lakshmi Priya dipuan nang humbrisi phaikuni ni phaipho anikang sam apor malom Joint Director Asai Hemalong, Social Welfare Department, Karbi Anglong Deputy Commissioner, Difu Medical College and Hospital along Klembang Lapent, Difu Municipal Board Atumpen RCZ Amai Ingnipon. Karbi Anglong ta nikiap lapen nikrip ho aprangpens, dinghu kiso kelong apai batpon tanglo, la silabang so dinghu aso pen kipachok ponji aphansi. Rat atumpan chirok tok asai dengpon po. Dinghu tim labang ki adap lapen anikang samsi ki ong lapen hema dung arayalong langbung langphet lapen keteras kacha urdo luputang ti lapuson atimalong pensi dinghu tim apai ki ong lasi hempong repong rayalong sami kitspang tirpon akenang sot lapen ajo anar loke sangapor hustami titin alanti hingponang ci lapen dinghu ki su ang tek jong silong pon pulong ti prabjin pen sikelang ponji aphan sikelang heman wat nawanan sikemi pusi mission director IS Sangpi Lakshmi Priya pen pachini pontu নিজৰ ঘৰৰ ওচৰতে actually dengue is a এটা কন্ডিশন আছে যে ইডিস ইজিপ্টি বলি এটা মস্কিটো স্প্রেড করা এটা ডিজিজ আছে এইটোৰ বাইটিং টাইম ৰাতিপুৱা আছে আৰু ইভিনিং টাইমত ব্ৰিডিং টাইম আছে আৰু আপোনাৰ ঘৰৰ ওচৰত যিমান মান আপুনি জাবৰা পেলাই দিছে কোকোনাট শেল ফ্লাৱাৰ পট টায়াৰ এইবিলাকৰ ভিতৰতে যে পানী আছে সেই পানীতে সেই মস্কিটো ব্ৰিড কৰে সো ইমিডিয়েটলি আপুনি যদি সেই সোৰ্স ৰিডাকশ্যন নিজৰ ঘৰৰ এৰাউণ্ড যিমান সোৰ্স আছে এইটো যদি পানী যদি পেলাই দিয়ে আৰু সেই বস্তুবিলাক বটলবিলাক উল্টা কৰি দিয়ে যে আৰু পানী তাতে জমা নহয় that will be the best treatment আৰু এইটো জেনাৰেলি ইনকিউবেশ্যন পিৰিয়ড আপ টু 5 days আছে actually 2 to 7 days আছে এভাৰেজলি 5 days বুলি ক'ব পাৰোঁ তাৰমানে এজনক জ্বৰ উঠাৰ up to 5 to 7 days লকে হি স্প্ৰেড কৰিব পাৰে বেলেগক সো দ্য মোমেণ্ট জ্বৰ উঠে ইউ হেভ টু গেট ৰিপৰ্টেড মেডিকেল চিষ্টেমত আহিব লাগিব আৰু মো আঠৱা দিছ ইজ মস্কিটো নেট আমি মেডিচিন কালি ইয়াতে কমিউনিটি লেভেল মস্কিটো নেট যিমান আছে এইটো মেডিচিন দি পেলাই আমি ইম্প্ৰেগনেট কৰি লওঁ আৰু আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছোঁ যে মো আঠৱা ইউজ কৰিব লাগে এটলিষ্ট যিমান মানুহ যাৰ ঘৰত আছে ইমিডিয়েটলি ইউজ কৰিব লাগে আৰু যদি কোনোবা এজনে ফিভাৰ চিমটমছ দেখাইছে লগে লগে মস্কিটো নেটৰ ভিতৰতে থাকিব লাগিব এণ্টায়াৰ ডে ফুল ডে especially in the morning and in the evening hours apuni thakibo lagibo so that apnar ghorar manu ako infect nohoy and for anything immediately mane medical attention apuni lobo lagibo so basically ami hokole ekeloke jodi kaam kore we will be able to handle it jeto amar usoror eta mane state to outbreak eta soli ase karne amar karne আৰু সেই সিচুৱেশ্যন অলপ গুৰুত্বপূৰ্ণ হৈ গ'ল এতিয়া সো মই সকলোকে মানে অনুৰোধ জনাই আছোঁ যে আমাৰ ৰিচোৰ্চেছ মই গোটেইকেইটা আমি এতিয়া মোবিলাইজ কৰিছোঁ টেষ্ট কিটৰ অভাৱ নাই কোনো বস্তুৰ অভাৱ নাই প্লেটলেটো আপোনাৰ হস্পিটেলত DMCHত আছে এভৰিথিং ইজ দেয়াৰ আমি একেলগে এতিয়া কমিউনিটি পাৰ্ট যদি ৰাইজে আমাৰ লগত সহযোগ কৰি পেলাই ইমিডিয়েটলি এই কামবিলাক যদি কৰে আৰু আমাৰ টিমছ যেতিয়া কালি আহিব